chicos. Hola chicas, ¿cómo están? Bueno chicos, hola, soy Pia Emilia Tubers. Bueno, este slime me lo compraron. Miren, este y este me lo compraron. Bueno, este también, solo que, miren, ya lo abrí. Bueno, miren. Miren qué bacán esta masa moldeable. Se llama masa moldeable. Lo hacen con muchas cositas. Crema de afeitar. Y otras cositas más. Que no la voy a pronunciar. Bueno chicos, miren. Aquí sí ya está la bola. Mira, rebota mucho. ¡Ay! Se me cayó. Ya vuelvo. Miren. Se me cayó. Ahora la voy a poner justo aquí. ¿Con cuál quieren que empecemos? ¿Con esta? Bueno, me parece su idea. Estoy abriendo el celeste. Se le quité el último. Mire, este sí que está grasosísimo. Este sí que está grasosísimo. Bueno chicos, este slime sí que está pegadísimo. No lo... ¡Oye, no te mezcles! ¡No! Toda mi vida se arrumbó. Ahora... ¡Ay! Bueno, esto ya se me mezcló un poquito, pero qué bueno que no se nota. Bueno, este se va a dejar. Y... miren, no se puede sacar. Pero qué cosa tan imprudente. Papá, ayúdame con la masa moldeable. Se quedó picada. Oh, esta masa moldeable sí que salió peor. Miren, ni se puede sacar. Lo voy a guardar. Miren, tijeritas. Yo no las voy a guardar aquí, las voy a guardar en otro lugar. Miren, sí que la abrí. Miren, quedó todo picado. Miren, se derrumbó. Con tijeras se puede un poquito. Bueno chicos, aquí ya saqué un poquito y ahora tengo que volver con lo demás. Miren, ni acaba de comenzar y este slime ya está pegajoso. Papá, ayúdame con el slime. Papá, ayúdame con el slime. Papá, ayúdame con la masa moldeable. Por favor. ¿La sacáis? No puedo, mira, se me quedó toda pegada. Es todo lo que puedo. Oye, esto cuesta mucho, papá. En serio, te lo admito, cuesta mucho. Toma. Toma, papá. Papá, toma. Papá. Toma. ¿Pero aquí la abres todas, pueca? ¿Por qué la tengo que abrir todas? ¿Para qué? Porque sí. ¿Van a dar para mañana? No, todas van a estar abiertas. ¿Te le van a secar? Tengo pote.
Bueno chicos, aquí busqué un post y aquí voy a poner todas las masas moldeables. Bueno, voy a tener que encontrar... Bueno, ya voy chicos. Este bote sí lo voy a usar para con el slime. Bueno, encontré este bote bonito que miren, van a caber todos. Miren cómo está. Miren, este está muy popular. Este afuera, chicos. Bueno, te quería. Oye, hola chicos. Bueno, miren, ya volví. Y ahora esta es masa moldeable. La voy a tener que dejar aquí. La voy a tener que estar revolviendo. Y ahora la voy a tener que dejar justo aquí pegadita y cerradita. Y vamos. Oye, tú cierras. Ay, ¿cómo se va a cerrar? Este no creo que va a salir tan fácil. Y sí, este va a salir muy pegajoso. Yo no sabía que iba a salir tan pegajosísimo. Chicos, miren, este es el slime más bonito. Bueno, ya he comprado más de esto. Voy a decir masa moldeable o slime. Bueno. Miren, yo le tengo que sacar toditito. Bueno, chicos. Bueno chicos, miren qué bonito, se ve celeste, pero realmente es un color, se ve hermosísimo. Cierto, este es el que no estoy grabando, no se ve así. Bueno, voy a tomar un poquito de agua. Y también rebota. A ver la batidora y ahora tengo. ¿Tú quedas ahí pegado? Bueno chicos, los comentarios. Ahora vamos a abrir. ¿Cuál prefieren ustedes abrir? ¿Prefieren este? Buena elección. Buena elección, chicos. Bueno, chicos, no sé cómo se abre, así que la voy a comprar.
miren qué hermoso es esto. Fue bien evaluado por la prensa catalana. Pese a que el miércoles aseguró que Arturo Vidal podría incluso jugar de nuevo. ¿Justo? Posibilidad. Ya veremos. Ah, Ante el Levante, es Valverde no se atrevió a experimentar, al menos en las posiciones. Y en nombres, porque el Barça presentó... miren qué bonita la muñequita. Se la voy a acercar más. ¿Qué vestido les gusta? Bueno, a mí realmente me gusta tanto este vestido que lo voy a... ¡Ah, no te quedas pegado! Como si fuera la última, a veces jugando al límite, pero nunca de un balón por perdido. Valverde cada vez lo tiene más claro, el Rey juega siempre de la misma forma. El caso de Arturo va a jugar igual. Contra Real Madrid y contra... Pero mira que se ve como... Así. No tiene que venir. Aunque poco pudo ser. 2-0 abajo, pero la actitud del chileno no cambió, tratando de levantar el equipo y luchando cada pelota A la mona. por todas partes, pero también recibió golpes y bastante duros, pero eso tampoco lo intimidó. Retornamos para el segundo tiempo, ahí vuelve Vidal, quizá el más intenso del futbolista del Barça. En la segunda parte el King siguió empujando su equipo, pero el Barça no reaccionaba, incluso todo pudo ser peor. Solo Vidal parecía estar a la altura. No ha podido. Y ahora tenemos que abrir Y alcanzó para el descuento de Coutinho. El Rey lo felicitó. ¿Por qué? El gol de Felipe hay que sacarle provecho casi. En el Camp Nou un gol de diferencia es altamente remontable. La entrega de Vidal al menos sirvió para que el Barça siga con altas chances de avanzar en Copa del Rey. A propósito de seleccionados chilenos, pero Vidal, hay dos buenas noticias, o potenciales buenas noticias, para dos jugadores de la selección. Uno, Paulo Díaz, o lateral, Paulo Díaz. mira, sé que puedo volar. Aparece en una lista, claro, que el segundo orden para llegar como posible refuerzo. Mira qué hermosa se ve. Hola amigos. Ahora les voy a tener Paulo Díaz en el Al-Ahly de Arabia Saudita. Su nombre suena fuerte en el poderoso River Plate y está a solo detalles de reforzar la saga millonaria. De Pablo Díaz. Estamos negociando y Estamos observando alternativas entre ellas dos de las que mencionaste. el formado en Palestino llegaría por 18 meses al equipo de Gallardo, transformándose en el primer refuerzo del campeón de América. Tras 5 meses, Díaz cambiaría de club. Misma situación que otro chileno. Nicolás Castillo no la pasa bien en Ya, Benfica. aquí están. 66 minutos tiene la Pero liga miren con Soluso. qué hermosas Por ello, las surgió la opción de stickers. regresar a México. ¿Que funcionaría la América? Sí. Bueno chicos, ya voy. No te va a comer con la masa moldeable. Comen. Sería el mejor pagado ¿Ah? del fútbol mexicano. Pero ¿por qué? Me falta ese poquito. Guiñac. Pásamela. ¿Todo este poco? Otro que podría cambiar de aires es Bueno, vamos a mezclar estos coloritos, no todos los colores, un poquitito así, vamos a ver un color, un mezcla, y lo vamos a poner justo por aquí, por este ladito, y los stickers, no sé si me da miedo que se le pegue. justo en un año en el que la Roja los necesita pensando en la Copa América de Brasil 2019. Creo que estos los voy a poner tener aquí. Dice lo mismo con respecto a una de las teorías de esta crisis existencial que está viviendo el refuerzo de Colo-Colo. Dice que él tampoco, ninguna broma pesada al reforzar. Lo que pasa es que todavía no se sabe realmente qué es lo que pasó. Ahí vieron que no están pasando aquí. Y los voy a guardar. Bueno chicos, vamos a empezar a buscar no, vamos a tener que buscar una cosa. Lo más importante es que ustedes están cerca del jugador, porque lo conocen muy bien. Hay entendido que Junto a la poca previsión que tuvo que así que cuando le recibieron el jugador y el papel interior del plantel, Bueno, esta es la hoja de vlogs. Miren mi mano, hola. apuntar a cualquier algún autor de bullying con el puntero, lo que habría provocado su fallido.
aquí. No hay problemas de indisciplina, lógicamente, ni tampoco problemas con sus compañeros. A pesar de que Salas debe hecho un poco efecto, Bueno, aquí están los stickers. son extensas cartas de red de Twitter. Aquí y miren, este ya se pegó y está hablando. Nunca me escondí, siempre doy la cara. Miren, Siempre el medio exige explicaciones, pedidos de disculpas. Pero, ¿y el medio cuando se equivoca reconocen haberse equivocado? Colo Colo pensó en volver a crear el emocional por el que atraviesa el jugador. Fue ahí cuando reapareció a través de redes sociales el ex de Sala. Nunca Jorge la justicia bueno, esta ahora la voy a poner. me recibieron muy bien. Esta. Miren, esta ya se endureció. Lo que es mejor para él y para la institución. El problema para Salas, más allá de la persona, es que cuenta con un delantero clave en su proyecto 2019. Opciones de reemplazarlo cada vez más complejas. Pachuca pide un millón de billetes por put, billetes que se gastaron en la gran figura de Mario Salas en Perú. Bueno, chicos, esta ya la estoy amasando. Costa. Y la tenemos que pegar. Entonces, ya estoy poniendo la mano a esto. Velocidad y los 26 goles que marcó el 2019. Ahí ahora la voy a poner esto aquí. Lo voy a poner aquí. Bueno, chicos, estas muñecas están popular, pero no es tanto la confusión. Nada se va a igualar a trabajar desde el inicio. Miren, nuestro papá ya nos resolvió esto. Ojalá sea así. Esto todo, venía todo. Razón, Jorge Valdivia, el estar molesto, Qué el estar poco. enfadado, porque se había Lo demás lo una botaste. historia No. donde él no tenía ninguna Miren, chicos, este no está tan bueno porque, Tiene razón, Valdivia, bueno, lo que suerte es que funciona bien. al dar esa información, pero Así que el primer día acá no está tan grande como los otros. Ahora vamos a sacar un pedacito esta creatividad, ahí, contar la verdad. otro pedacito aquí y otro pedacito aquí. Ahora tan. Vamos a mezclar y a mezclar y a mezclar y a mezclar. ¿Cómo va a jugar la U este año? Vaya, ¿qué diablos es esto? Ay, me dan ganas de mezclar más porque mira el color bonito. Un chasis que viene del año pasado con un motor mejorado y varias piezas para mejorar el rendimiento. El test en el campeonato nacional es pelearlo, ¿no? Pelearlo y ganarlo. ¿Crees que entre más partidos hayan mejor para nosotros más rodaje? Abre el cofre. Genito quisiera mezclar todo, pero Es el mismo. lo que suerte es que no puedo. Lo que no es fuerte, no puedo. Trataremos de hacerlo de la mejor manera, vinimos a ayudar, vinimos a dar una mano, venimos a tratar de ser lo más profesional posible, demostrarle que no se equivocó y que estamos para que pueda contar con nosotros. Pareja nueva de centrales irrompible, pero que necesita trabajo. El motor también viene renovado. El medio campo trae piezas nuevas. Martínez, Oroz y Barrios luchan por un puesto. Jugar un equipo grande y demostrar por qué uno está acá. Veo este paso como una gran oportunidad para mí. Decir verdad, estoy sorprendido. El que está contento con lo que vio durante la primera semana de trabajo. Prueba, acomoda y aprieta sus nuevas piezas. El primer ensayo sin público será el próximo martes. Han llegado muchos elementos nuevos al plantel. Caja de cambios que trae la velocidad y vértigo de Pablo Parra. Llantas de acero inoxidable llenas de goles con Matías Esto lo voy a pegar justo aquí. Lo voy a seguir. Si en mi taller no encuentras lo que necesitas para arreglarlo. Saldrá al mercado y seguirá buscando el reemplazo de Soteldo. Chris Martínez es la primera opción. Udelka sigue puliendo su nueva máquina. Las nuevas piezas comienzan a encajar. Ya hay una opaca cuarta jornada. Bueno, estas ya son monas, ya se me están y despegando. Claro, en el tramo entre Arequipa y ¿Crees que lo voy a dejar ahí secando? Que le pasaría la cuenta y lo haría terminar en el lugar 14 de la especial, desplazando el segundo lugar, por supuesto, de la tabla general. Bueno, miren,
chicos, ya la volví blandito. Va con la 10ª posición en el trayecto frente a Arequipa. Quita, que en la mañana viernes. Miren que está bien chulo. Tacna y Arequipa, es decir, se va a devolver ahora, pensando ya el viaje de vuelta, porque este Dakar solamente se disputa en el Perú, y por lo tanto ya no atraviesan países, no cruzan la frontera, llegan a Tacna y pum, de vuelta. Qué bonitas las imágenes siempre de esta carrera. Ahí. En una de sus etapas y ya. Exacto. Bueno, Noticia importante para la gente. chicos, Edson Puch. este color es muy bonito. Papá, ¿tú me dejas un día cuando piense mezclar todos los colores? Porque mira el color bonito, ¿cierto? Me encantó a mí este color. Mira que bien chuli, ¿cierto? Bueno, ya lo voy a dejar aquí. Y ¿a dónde quedó la tonta tapa? Bueno, está un poquito enojada, pero lo que importa es que están bien. No sé. Miren cómo se ven de popular. Bueno, el mini no sé dónde quedó. Miren, está por aquí, más al fondito. Y voy a buscar mi mochilita que me regaló un viejito más bueno. Miren, no sé si me caiga. Tantas cosas. Y en este pote es bien Ya, grandotote. pues, déjate de grabar porque hasta aquí no voy a estar con Bueno, el chicos, teléfono. es bien Oye, ¿cuánto gastáis ahí? grandote. ¿Dónde la ves? De aquí a marzo. Es bien grandote y voy a tener que ir a buscar afuera en el auto de Gran mi conflicto papá. que se ha gatillado con el asesinato. Papá, sácale la gama al auto de mi mamá. No. ¿Qué? Porque hay una mochila ahí. De civiles Si este pote no cabe aquí, en mi mochila ni. la acusación Ya, al sácalo. ministro Si no, yo voy a tener que sacarla. ¿Está con llave? ¿Sí está con llave? ¿No? jurídico, porque hay una Papá está con voluntad llave. ¿Cómo sabe? importante dentro del Congreso, quizás todavía no mayoritaria, pero importante A ver. dentro del Congreso para querer impulsarla, porque se cree que están los sustentos iniciales y políticos para que se dé, y por lo tanto se formó una mesa de juristas destacados para que puedan elaborar ese texto, que la idea es que lo presenten en 1 o 2 semanas más. Ahora, ¡Hola, chicos! solicitud de... Hola, chicos, ¿cómo están? Este es mi máscara. No le tengan miedo. No me tengan miedo. Araki Box, Naki Wawa Kiwi. Solo soy yo. Solo soy yo. Solo lleva la agenda la seguridad pública y de la descentralización, sino que es como el vicepresidente cuando el presidente de hecho hace fuera. Así que todo se bate en eso, todos creen que hay una responsabilidad importante de eso. Lo segundo no va a pasar. Entonces, Bueno, está bien, padre, me la regalaron. Exacto, se han ido menos, ¿no? Y por eso Bueno, chicos. va a haber una Chao, chicos. elaboración, y por lo tanto después de la resolución nosotros al menos desde el Frente Amplio no hemos formado la convicción de que hay que hacerla, pero no simplemente llegar a presentar la